nyelam di keting ke jong play now ni ulu yang pian suai di baro sekali ke Bible study gede ke janme manggil boy ke gospel Markus ke Lomban Riu ke dekat ke Benyo ada khatlah ke subjek kalong Shua ba unpa uben keren ta gede ke subjek ke jonga gede ke janme Shua ba unpa uben keren nak gospel tu Markus Lomban Riu ke dekat ke Benyo adu dekat ke ba khatlah niya sopan hagani kajan kini khat kilo ki badul kam hadu kata kata ban hapan petre kami kini khat ani hapan apla shabaro kitu ken ki ban shagri dikatino blay ban de gospel jong ku Jesus Christ kum juru ya kaban dikumta minum dei ban undervalue lani banong kekon lagi jingkai lagi benta nak tien ka jong blay nang banginum pelut kai ko por lagi jabi ini let step pernah shua bangine point de fak ban nyo do khatla nyelet pernah saka nong balai de khat ka khatai halu ke de khat ka khadai ka gospel jong Markus baklan na puli ni de khat bidang gemau makala keren ngidang ya gemau naga gospel Markus nong balai kedua ka khatna hidup khanda bau Chris ulang khat yaki sedran di jogu ban buat you ban nadu kata kepor kila buat you Chris naga we ke jaka sekawai pat ke jaka kila sengap om tang ye ke jika ye ke jogu ende kila sengap rum ye ke jingyalap ke jogu kila sakhi lani kala yoi ya barong ki kamba ki bo Chris ulale hapdeng jogi na lo nanta na do kila bo ki Chris lamento ani la hikai na trin ye ki baro kanto ka ni por dau Chris di marwai kumta parashnam lani parawange ka gane ke jatti kini ki priyo ko bo yo jisu kibangin sampai hakal nong ke ndriyo ke banyo ko hak iki ke banyo stri kini gibriyo layo jika yo ka pareng kini ki learn man wat do nam deng joki kidai kinong tong do ha kibam nang kibam stan hene kini gibriyo kiba shong ha ka jika kani ka seminary jong Chris hi lahikai ki la train ki da Jesus Christ so kajing kini kalau kajing tu jadi ni ki baru kalau batak ki syaka ministry pada kalau nak bandri kada kan ka banyo ada depan ka balai pulai pilihan tu Chris ustanda ki apostle bara pleng jong ini kini kan kadang kajing tu kana ha ka bedai ba ka ke baca ya Yohanes nak pen baptis but upin kot lagi dekat ke bersedia dah dia apostle kata kena ke bagi nadu kalau bandri kalau banyo kalau bandri kalau banyo ada dekat ke lai pula bah ini dekat ke bagi dia pecah ke jadmi kalau banyo ada dekat ke lai you atli ye ke bagi si pecah ke jadmi kata ke jai tu Chris ke kubur ke jogu bat ya ka bor ka jogu sakit dia apostle udah dikit ya kan kita kumo ka jogu bat ko jur ya ka bor ka jogu sa ki apostle bagi dia apostle ki bo jisu pa ha ka ka banyo der se pet sibet kidai kita ki nongelap ki banding kong tam ha ka spastem ka banding ko ha ka spastem ka banding ko kidai kita ki ba dibanding kong tam kiba mi ujri na ka batau Chris hagas pasdam ka baniko bagata ka dei ka kamram ka chuki kata ka dei ka bala khan ki bagi don ru ya ka jingka kli bangin sotu ye gini kamba nginyelet ya pernah sedih saya tu Bible study kabang
bankreng hagi dekat hagi kita yo pada dia nak dekat ke Bandingkong hadu ke dekat ke Henry ida ngepet gini bila kita mau ni baru Yesus leceh sen Nazaret ulai haga sien ke Bandingkong ke ketan you baga sien ke ru ke ketan you kani kalau pelengo you pres nilai pet mission tayo pelengo you sekali Henry kampen dumen sim iyo kikentat yo Chris bagumta ukentat do iyaki bagani ni kasusay naga benta kito ken di bakentat yo Chris egay ka ba ulong balik ay ka ba ukren kabas mo na na ka ka Rio ka ka Rio ngan puli na ka benta jo fi ulas no keten ti nomar ka jingbang nge joki pe ka to benta ko bot ba ulayan kalen saudong ikinong re udah hikai wala pala ka jingkentan jong ini Jibril ka gospel of Marcos kalau benriu kalau ka beniko kalau ka benriu dengan ini o Chris ukhlap sage ban pendem ya ka mon jompa maka mon jompa kalau ban hikai ban badalam di gospel ban pendem bagi ini mulai yang kalian saudara ikinong re udah hikai banun bahag na ka benriu hal benriu ka bentang masjid ulayan kalian sarkan ketin kadai ka main word ka ketin ka bala pancur hakan mong ka benriu pe ka dekat ka beniko ulalek no nanta lawan poi sila kari pe ka dekat ka ulah sedang ban hikai pe ka dekat ka besan ulabu ia kiti pe ka dapat benriu ulah hikai ini hanal nong ka benriu tak halu kini ka benta ni bakal tak ka ministry do kini ka singular ministry udah ngelap himarway udah hikai himarway udah pikiahi tang mau Dewa umar mayu berjuang ikin kili baroh bat kili Jibril. Bat la komno kalaisnem na ministry jo Chris siteng na kini kalaisnem. Kani ka ministry ka batang mauhi ule. Uyaram uhikai upekia ujuba. Na dong sa dong na ministry Jesus Chris udai tak mau bele berpendak ya kini kiai baroh. Baroh mana hikai fi ni kalong ka serin baroh. Bahkan sabang Chris ulek yaram ukia bagi iga cibun jadi patpat kibabot you ulah pau nam hadu kata bila memang aku ketin he was very much popular ulah pau nam hadu kata basibun di belum islam di kumor ga jamu sibun kima diga cipikian balik ke bol ga jamu kima diga cipenem ga jamu bagi ini ga babal baka kipatpat kibabot kilabot ya ucisu kiai pun halakasni keep on increasing nom hakatin pare but nama apa kena pun kipatpat kalau ka ban sakri marway mata kalau ka ban sakri marway bu Chris hanga jingsta ka jogu habu pet jing jingpuan jogu patpat bagus nyotu menta sakato ka depor wala penkiu no selo ka dikna ban bak no ikipok ke jonga ba jogi Haga jistak ka jogu haga po ka bademia ulah divide ulah pariano ya ka jingkli ulah pariano ya ka jingkli ya responsibilities kadai ka po ka bademia baki sentran ke jogu ki balabun ni ubor wasikata sao kanta ha ka sitayo porosiniyo ki dalbadu ki yoji kaino ki kamba ka jogu ki la lanau la trine ki dau kadai ka pori ki menta batin siptino ye kam nau kenrat joki kabasot na kalau Jesus sam sakri mawe anda dai ka por haga por bali biang ka jogle una IT ya ka kam sha ki nombor ki jomu ulapha ya ki nong tong tong sa ki bong nang ki bong sta le ka dong biang ne fi ki no biang
Kim dai shu pat ki bang nang ki bang sta. Kim dai shu ki bang tir. Kim dai shu kom yo jika. Lahi kai ye ki dau Kris. Baki tip ba ye ku bo ka bang Jisu ukren. Badu ye. Ikan mau Jisu ba ukren ye ku bo. Haki jaga mo pera pera. Wai la ka jong jong ku bo. Hendak ke kuat ke Ukraine, orang lau Ukraine hanya ke jom kuat, hanya ke jom jaga, hanya ke message ke Ukraine ke tentang kowe. Kaya ke kuat, ukhat ni Gibril, saya ke Cipenem jom ke Hima. Ukhat ni Gibril saya ke Cipenem. Dikum tangin ni berperhat rumah, benar. Bagi ni kinong pun res kini kibang nang, kibang start, kibang tem. Kidai Gibril la train daw Kris. Noong biyang sa yasin, Kidai Gibril kiba train daw Kris. But kitip bay kubor kapag hindi penyalako siya Gibril. Badai magdaw, kamdan jinge yuwon pa iki siya ministry. Kamdan jinge yuwon pa iki siya ka ministry. Mani asolo kinu koy perlok. Ubayrap lang ni kam, but proof hindi ikot kapag translate. Nong yung tang doe. Bakam day kamon o Kris. Ya Gibril wag siya ni pulpit ministry kamyo ay train kabat tikna. Kamyo ka jikay kabat tikna. Ala yung tip ya kapti ka joblay. Kam day kamon o Kris ya wag siya ni pulpit ministry. Sure kanya sobrang IV ya ka implication ani ka jikay na kani ka introduction kaban stang na kani ka jan. Kawas yosi ay kani ka Snosi ay resi, kabaling ko ang balay ka Snosi. Babun ba Gibril ki misinterpret yung Kris. Kiyong no, Ukris upak ya kinongtong do ka. Ukris upak ya kibam nang ni start. Ukris upak ya kibam don ni ka training. Ukris upak ya kibam don ni ka skill. Katakan ka interpretation ka jongki. Bagi penkut yung dan kam training. Dan kam training. Kiperhat bagai jingpuli teologi. Kajingpuli jabang jamuglay. Kajingpuli jabang Kris. Kajingpuli jabang kestiyan ka jamuglay. Kajingpuli kres ka ministry. Kalong ka bastil. Bapa manong iyafiya ka di ka jami. Bak segini kiban. Siya yung tingin ka mga limba ka online ministry. Kani kajingperhat kam day noble. Batin mo daw, balingin si Igi, jing keluar, keleng gani. Nama Gibril berkat, baong dan kam training, kabade. Bago takingin ka bagimon, kiberkat ka bagimon, kilit ka bagimon, haga ministry, kelemdon ka jing tip, ya ka baga ketian ka jomong dekat mu, baga keren. Katakan min kau ka baga snusi kabaga. Kabang susi kalau layan lampak lah, ya ka jingmot jongki. Badong begitu kita dan haga ministry, kamta maka full time ministry. Kita kita siap kamta maka cingalam maka kian ka jomong lagi ka pulpit ministry. Lai lamba kelai kita berkat. Tak namar bagi yang ka pulpit anam dan syu ka jing bisar ya ki. Layo ini ki beri ki kong ki beri ki berulai no kata. Wat nomlong kita kalian dia. Wag namlong giba klay berkat kung takabano dong ya giba simlay ka pulpit ministry ka jing bisa ka bakham kraw iyaki puli na do ka gospel of Matthew how do we kita jing bilbao ka ka warning do ka Bible ni do giba kren ya ka way pat ka tien ya ka way pat ka gospel giba pin baklay ka tien ka jomplay nga siya na ay bitang gaway polo tuno Gibril I can long kibalatim ndai tang sisin Asin banjur ya kata kekentin. I kilong kibalatim. I mutrai unisne ini. Un berkat lagi dibubuan. Bahkan kami yang jinghikai kepada, yang training kepada, shua bahkan wansa ka jing syukri. Bahkan ni kadai kamon jomu Jesus Christ. Kabalai kabangas nyausi. Bagi itu sih kan jangan kawan perahu yang kecil itu. Be careful. Pikir bah. Habang tak kamu menang. Pinti kena. Bagi jaga
train. Dan if sa training, kani ka jaka ka bahikai ya kaktin ka jong ublay, ka ba shimkia ya ka jikai jong kaktin ka jong ublay. Ka susi ka long ka dui ka putlok ki jonga, ki ba let hikai ba let puli, tama ka jimuli ka ba kilet yom hi daladi, ba umdan jikai kin blay ye ro e am hanta, ki plot na ki lai sau stanglat. Hadu ba dap ka jimpuli ka jongki. Bala ka long ka ba shisha. Nakapan, mapinlay, banwa, ika jaka, bandon piang, ika training, ika banday piang. Nama katakan ika mantu Chris, ika banship, ika pulpit ministry, ika banyalap, ika banikay, ika tiga, jumlay, ika don, ya ka proper training. Balay ngong ika ni. Ihap man ay jingkeng hakmat jumlay. Uban hap man ay jingkeng hakmat jumlay. Deni ko ubriyo, ubaship, ya ka pulpit ministry. Ngaw pa, consider ika ni, kalong kabanukam, hadu kata. Menta hadin magasnap kita kiki baro yang ilay nga menta siya kadakot ka banyo hado kadakot ka ba katlay kini kadakot Bible ha ka Bible ka juni menta kilong ibadong ka mahalo kata-kata ng ang biyang niti ngimday ban undervalue ngimday ban nopsim kaya yang kini ini kini kadakot Bible namahal kini kadakot Bible nyo katlay Ngi ka jimpa o Chris di kisenran kita ka benikok kabaan ngi iru ika kam ka kisenran kitrei lapa yaki bat ka jitrei ka kitrei tungin pe ka point ka benikok ka dekok ka banyo e the disciple commission ka jimpa yaki senran tungin pe ka dekok ka banyo ula khot ru hau Baik kita dekat ke banyo, ke bentang, ke bandingkok, ulah khot ang ke Bible. Sarkil lah ke Bible ke jopi, ke kentiin ulah khot. Ha ke Bible pareng, ke ong, he summoned them. Ha ke Bible kasih ke ong, ulah khot ru yeki. Mana khot? Ukris ulah khot yeki. Day ba, lepak yeki, ha ke kerteng ke jopi, day ba ki, pinbor ila di sa kaniga ministry, sa kabor ke jopi, Kapag dong lakot yaki da ukris. Kadang Christ centered calling. Kadang lakot yaki da ukris, bat balapak yaki da u Jesus Christ. So nak ambil lakot ru hau yaki ketar. Da ukris lakot yaki. Ndai bagi force. Ndai bagi lehi dekat manjong ki, dekat manjong no. Kapag mga lakot yaki daw Chris. Balajit yaki bakin long kinamilam. Sa kalabel jong kinamilam. Katay ka kasi kot yung Chris yaki yaki kan arko. Pagsuwa bakin poy sa kanya kakardan ng yalam. Suwa bakin len sa ka-fast mission trip. Suwa bakin len sa raay na kakubor na gospel sa kabarday. Ako mapinggan mo yapi, bakin iki kaarngot, kidei kiblatyo ya ka jingpanem. First, kidei kiblatyo ya ka jingpanem. Umensim no ko jumulay, men baba kyo siya no kumor ko Jesu kren. Ula pingkendo yaki, bak kalapong iki bakin ng interest sa ulo Chris. Babakin ngek yung uko unang panem. Kung Messiah, utray jongki. So pinitong kini layo ya jingpanem. Kabaan, hadin mo yung gajing panim, ukhot yaki, kapulapit kerbang yaki, bagin buot yung sa kibang sugod. Katakan kabaan, lapit kerbang yaki, bagin buot yung bang sugod. Kabalay, andaw na khot yaki, lapit kerbang yaki, bagin buot yung permanently, kabalay, ukantiyo yaki sa ka-level jong kinangilang. Ukantiyo yaki sa ka-level jong kinangilang. Diba sao? Ba't ni ay kakabinyo, o nalakantiyo yaki sa ka-level jong kinangilang, ula yaki, yaka first mission trip. Ka-first mission trip, yaki apostle kasdang nang ni. Bagdang sa kaway ka last commission, kajimpa ka bagkado yung Chris. Kata kajimpa ka bagkado Chris kadeh, hadin mo Jesu, ulayap pa ulumipat na kajigya.
Và bagi baik ka dekat kebanyakan ni ka jamian ni IGA ka delegation ka jumpa ukris yang kisenran saya kata ka first mission trip ka cipili kalong ka ka motif alandek ka jumpa ukris saya kata ka mission ka motif ka jumpa kalau makin lek makin pendek ni ka kam makin wan thai yang ban ai ka report show banom oh ka ministry kalong kota oh ka ministry kalong kumni kenang ba kin pen ben susu ka jinona ka joki ban khap pen bha susu ya ka jitre ha ka future kata ka kalong consistent with the Bible pilek ya la pi pendek wan ra report ban batai ka ministry kenang ban batai kumno ban pi khap pen bha susu ya ka jitre ka joki kata ka ni senran kini kata ka ni ha ka dekat kaba hinjau kan puli yang gong kumne ulakhat ru haki hau yaki khanar pikan mau ne pikan ka benta bopol uang ha ka sidi sikinau koren bagayo priang ye ka ministry daga jingis ne ka jong Jesus baga jing sagri ka bangi sagri kam dei ka jongi kani ka prophet ka baga shem baga ka janne kam dei ka jonga kadai ka bu Chris ulapa ba ulakhat ba dei ka dau ka ministry kam dei ka profession kadai ka privilege kadai ka kabu ka bakhra ni bangin khot ni do try ba bangin sakri yo ba ka ju ko pon dei ka kadai ka privilege ka dau ro ka ba ma na ka benta jong kalau bapa ada ni sting, ia kata tino Chris, kalau bapa hadu kata-kata, kalau semua ini kecil itu, don't preach heresies. What no yalam yang kejikai babakala, suara pikiran, yo bahai kejikai learn well, but tipru kumno ban yalam bat balikai. Katakan dia kebenikong, kebaan, nimla ban aida. Nimla banai dau minta balik namar bangi don ni kaktiin ka jong uglay pura lada gitu gini ngelak baga por mensua la condemn yaki wala makim don ni ka Bible haki kemudian mangi ka jing bisa ka bakan krau kalongi kinung ngelak bahagi ni kismi kiba don ni ka Bible pura Henry kiba study ka kiba treban syahi ka Henry kiba semua syur berlai penyelap kalau ka malu ka kata lada ka jingelap ka jongi ka lat na ka tien ka jong ulay ka balai ka jikai onong dan unu bri uban rong sa ka ministry kalam ka jikot ka basay ka dam na utra kan repeat biang gani none should enter in the ministry on day ban rong sa ka ministry unu bri uban ka bri kalam dan ka jikot ka basay na ulay kung nublay ko kastori ka na yung John Piper kapanong singap ni ka jingap ni pastor kadang ka jingpin kindu ka jingap ulay ka doon ka jingap umam kumno ngakwa pat kren kubor kumakren ni pastor kabarden kawan ha kabay day ka jingkren ni ka kring ka jingap ulay ka ministry ula ilo ni kiki ibaro mauban kalong ka jingap kilalet sa ka seminary banyo ya ka jingay na kamenta batsim ni ka pulpit ministry but sao po tuli kistem kalayat menta ka jingger khu lengba ka ministry jo John Piper kum juro ni ka ministry jo John Makata ngana mala matay fi kum no le khode fi kini bandon ka borden ka benegong ko ka don ka stem sa po jo ke play lo khati sa fi ka ministry ka balai ba ka ta ka jingkhom jo play ka lo fi nong banong kum no nakwa bandon ni ka training ka badai ban siyeng keluar ada boleh kok pit kuat ya ka training kalau memang kenal ya fi ni point ke balai jadi ketika we ke balai kenal ya ka ministry ka jumpi on tell on da ka jingput pai and on bishara ka ministry ka jumpi kumno fi faithfully fi handle ni ka tien ka jomulai ngat puli ka beningkong Timothy kada kau ka bakatsan
Kebenikong Timothy Al-Gatsak. Mak dengar keba Timothy. Kalau nong keba kedekok keba kesan kong kum ni. Topet sang smart but IT ladi. Balap liang hon dau play. Kumunong try ubam kan ban utengkang ban leran. Ubaya sampai ia ketien kajing shisha. Hagabaga beragam diligently study the word. The policeman dapat create the young training. What about Timothy? Udan habok kacikai juga betul. Hendak betul dengan ketu you. Bau dia ban policeman ban puli ban study. Ia ketien kajong mulai. Kemudian pentingnya boleh khot ini. Pidang ke burden ke benikong, kadang katakan central khot ini. Bagaimana pion ngakwa ikat training ke badibian shua bangan ship ikat pulpit ministry. Kebesar. Hoi kebalang beragawe kini mensyakri utra. Ngomong kamu pastor. Kebalang beragawe kini mensyakri. Bandera ikat gospel. Sagita ki mapanasnyaw ikat gospel. Hindi ka kren kini kijing ay ki bakterpang na po sa kebalang. La ay terpang doble. Ikikato kat dia po kabalang batin siya yaka pulpit ministry. Ada boleh khot ni pidai ban simkia yaka jikot kajumu. Kebesan wala mau boleh khot ni bangilong dia pastor. Hendrai kong ki bangai ni ban syakri yu Chris da ka ju jikot ka jo Chris. Bat pendel ia ka jupu bat ka plan kaju. Tamang banjur biang training is important. Kata kedai kebelikong kejikot ya ki senra.